Hello viewers, once again apna khan sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura janai di ase. Viewers, bosti laga life aru town city laga life ki alag ase moikhan sob jani ase. Bosti laga life tu ekdam peaceful environment ekta ase. Din te tahan ki kuribole ase ekdam satisfied pra kam kuribo. Rati pongjise koile tu niju niju laga ghor te wapas ahi kena rest kure. Aro especially meal laga time tu eneka ase ki town cities te moikhan evening te bhat sat tu hoile 3 nohoile 4 major te khai di. Hoile bi bosti te tu hoile eneka nohoi. Taikhan kheti pra deri aha nimite aro niju laga kam pra deri aha nimite evening laga meal tu hoile 6 to 7 major te taikhan eneka khai. To eneka he 20 of October 2025 evening te bi Khanmoi bosti te eneka thakise pare. Bosti manu khan niju laga kheti pra, niju laga kam pra wapas ahi kena bhat sat pakai kena ekdam peaceful aro quiet time niju niju laga ghor te bhat sat khai kena thaka homoi hobo pare. To 20 of October 2025 evening te bosti manu khan tu hoile niju niju laga ghor te bhat sat khai kena chupchap thaka homoi te ekdam dangor drone strike pra etu bosti laga environment hoile shattered kura thakise. Etu laga drone strike te duita civilians tu hoile mot hua huni pai ase. Etu duita civilians tu hoile 27 years old late Khambai, kuntu Khanmoi Student Union laga secretary thakise, aro ekta bacha 8 years old Ili Phipot Wangsa tu hoile etu laga drone strike te mura huni pai ase. Huna hisab te NSCN-K YA leaders aro tai laga group khan ke attack kura ase koikena huni pai ase. Etu laga opor te NSCN-K YA khan pra bi condemn kuri kena koi ase ki eneka public place te andas te drone strike kura tu hoile genocide ase koi kena condemn kura huni pai ase. Etia civil society organizations khan pra bi etu laga strike te condemn kura dikhi pai ase. Konyak civil society organizations khan pra bi etu laga attack opor te condemn kuri kena koi ase ki international law nohole humanitarian law tu hoile break kuri kena civilian area ke attack kura ase koi kena Konyak civil society organizations khan pra koa bi huni pai ase. Konyak Union Apex Body pra koa hisab te niju laga manu, niju laga mati protect kuribole ki laga step hoile bi lobo koi kena koa huni pai ase. Aro Konyak Union khan pra Mon te thaka CMO pra lead kuri kena kiman medical officers khan ase, tai khan ke etu laga strike te jokhom pai kena thaka manu khan district hospital te anibole ambulance khan tu provide kuribole, nohole Khanmoi bosti te jai kena medical facilities tu hoile jokhom pa khan ke treat kuribole etu dibole request kura bi huni pai ase. Etui nohoi, Global Naga Forum khan pra bi etu laga opor te condemn kura huni pai ase. Global Naga Forum khan pra koa hisab te Khanmoi bosti tu hoile Myanmar under te fall hoi. Tu India laga army khan pra Myanmar side te thaka Khanmoi bosti ke attack kura opor te Myanmar government pra eku jawab nadi kena kile eneka buhi ase, kile silent hoi ase koi kena eneka koa bi huni pai ase. To eneka silent hua tu hoile Khanmoi manu khan tu hoile Naga hua nimite ase niki? Jodi Burmese laga ethnics manu khan hoise koile to tahan action lobole thakise. Hoile bi Khanmoi manu khan tu hoile Naga hua nimite even Myanmar government bi chupchap hoise koi kena Global Naga Forum khan pra bi etu laga opor te condemn kura huni pai ase. International law break kura laga ase, humanitarian law break kura laga ase koi kena Global Naga Forum khan pra bi etu laga opor te condemn kura huni pai ase. Aro Khanmoi Village Council aro Khanmoi Students Union khan pra koa hisab te etu attack tu hoile Arunachal side Khonsa district side pra attack kura ase koi kena koa huni pai ase. Aro tahan pra koi ase ki eneka public khan ke civilians thaka jaga te andas te attack kura tu hoile etu barbaric act ekta ase. Aro India army khan tu hoile public safety nimite buhi ase, hoile bi public laga life lobole buhi ase niki koi kena tahan pra condemn kura huni pai ase. NPF khan pra bi etu laga attack opor te condemn kuri ase. Viewers, news te dikha hisab te 16 of October 2025 din te Changlang district te thaka ekta Manao area te COB, Company Operation Base of Assam Rifle khan ke insurgents khan pra attack kuri kena duijon soldiers tu hoile jokhom pai dia etu khobor bi huni pai ase. To etu piche te this time laga attack tu hoile happen hua thakise. This time laga attack tu hoile NSCN-K YA leader aro tai laga group khan ke attack kuri kena strike kura thakise. Hoile bi tate differences ki ase koile to, moi NSCN-K YA khan ke support kura nohoi, nohole dusra insurgent group khan ke support kura nohoi. Hoile bi 16 of October 2025 din te ekta Manao COP ke attack kura tu hoile designated camp ke attack kura thakise. Hoile bi this time army khan pra Khanmoi busti te attack kura tu hoile designated camp nohoi kena resident te attack kura thakise. Bhabana kuri sabi, tate alag ki ase? 8 years old bacha morai dia thakise. Aro ekta Khanmoi Student Union laga leader morai dia thakise. Etu opor te mohan bi ki kobole ase? Etia Nagaland te mohan sob pra jani ase ki under the draconian law of AFSPA kinaka kuri ase mohan dikhi pai ase. Ki hangama kuri ase mohan dikhi pai ase. Innocent life kiman loi di ase Indian Army khan pra mohan dikhi pai ase. Etu laga opor te etia Civil Society Organizations of Nagaland khan pra bi condemn kura huni pai ase. Huna hisab te late Khambai tu hoile khali Khanmoi Student Union laga secretary hua nohoi, tai Mon town te buhi aro tai tu hoile Jatjon ward laga ekta citizen manu ase. Jatjon ward youth khan pra bi tai laga eneka untimely demise opor te mon dukh hoi kena aro tai ke condolence di kena kotha koa aro ekta condolence message dia bi dikhi pai ase. To aji laga video te viewers, mohan sob pra bhabana kuri sabi. Nagaland te, North East te draconian law of AFSPA tu hoile etia bi cholai ase. Eneka hua pra innocent life of public tu hoile bishi la past years te bi loss hoi kena ase, etia bi loss hobole ase. Mohan hodai etu AFSPA tu hoile hatabo lage koi kena fight kuri ase, hoile bi etia tak action lua nai. 2021 Oting incident laga etia tak court te faisla hua nai. Aro huna hisab te this year July 13 din te bi etia moi pra mention kura same jaga phale army khan pra strike kuri kena civilians khan tu hoile bishi jokhom pa thakise. To India tu hoile ekta democratic country hoi kena aro Indian Army laga purpose tu ki ase? Public protect kuribole. Eneka nohoi kena public laga life loa tu hoile mohan khushi napabo napabo. To aji laga video te Khanmoi busti te 20 of October 2025 din te ekta drone strike te kiman civilians khan mot hoise aro civilians khan tu kun kun mot hoise, aji laga video pra apna khan ke janai di ase. Etu laga opor te Naga laga civil society organizations khan pra bi kinaka condemn kuri ase, aji laga video pra apna khan ke share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.